Dèníò dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 9 tut 18 ciq kèní 26 ciq taq shìá mì we Yeru angcè mè svng dvzū nò we nvng 12 nǿng shvwi vyø̄ nø zā we svmaré mè svng dvbā nò we dang yv́ng lúnshì we íe. Dèní Gvrayò cúnshì we mòngkà rvt nøngmaq tiq gǿ vrv̀mò Gvray kaq kv́m vlǿmshàì we nøt mvcø̀n rì kaq tiqkvt vrá nøt zun dvtøpshìlv́m dvpvt nøngmaq shvngbe svng shèdǿ mì we gø íe. Dèníò mòngkà tut taq yv́ng lúnshì we vní dang svng yv̀ngà nì dvgvp Yesu yv́ng svng nøt mvcø̀n tiq góng køp kèní kv́m vlǿmshì we nøt mvcø̀n rvt dvbvn dvzøm lún we jejú svng vtoshì lú nò we tvrà svng gø yv́ng lú nì we íe. Wedøni nøngmaqò lvpat tvrà taqø dvløt gvzv̀m we angpv̀npv̀n vhǿm lú ngì we rvtø̀ taq kv́mnøt wa we nøt mvcø̀n kùngà taqkèní gvcvt ràì we íe. Dvzv́r Polo shø̀n yà ngì we kà taq nøngmaqí vtoshì lú nì we kv́mnøt tvrà svng chapdap cv́n dvgøm we mvvl we kv́mnøt tvrà nø kv́mnøt vshí í longe wa nø vtàn rà we íe. Wervtnø dèníò dvbùshv̀ng mòngkà døni kàngpè Yesuò nøt laq yà rì taq cv̄nshàì taqsórí vdèò shvnvng gùrgùr taq vl we vsvng rì nvng tiqdv́ng vsvng rì kaq svng rà we dang vrv̀m taqkèní tubúm dvbvngshàì nø nøngmaq taqkèní vtoshì bǿshà we kv́mnøt tvrà svng mvshì we cúnshì we lvjø̄m vl we kv́mnøt tvrà bǿn lún høq dvzaqshàì we taqsórí cúnshìlv́m wàí wvng nø dèníò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yayv́ng na ròe shvngbe kaq svng oqà.